Nrau kiag li no na, txaij tim txaij ib yam lawm, koj tsis raug kuv yuav raug koj na. Nrau kiag. Peb nkaus li no na. Siab kawg nkaus. Yau zoo kawg nkaus. Lub tshab no mas muaj ntsis tsis tshua zoo li. Ob tug nyuj kuj nrau raug muaj ntsis mob lawm, rov qab muab tso dua. Ib tug nrau dhau ob tug los lawm thiaj li rov qab muab tso ob tug no na. Tus dub ho ne twb nrau sib ib tug loj lawm, nrau tus thib ob, nrau tus ntxaus, nrau thib peb na, tus dub ho quav los quav na. Koj looj kuv los yeej looj koj na, cov nyuj no na, txawj ib yam nkaus na. Cov nyuj no mas txawj ib yam nkaus na. Yus paub yus na. Nyuj no mas ib txwm yog nrau li no na. Nrau kub mas puas cuag li peb tsoo. Kawg nkaus.